norok imagine khlai na di eba kheba wansuk di bokha bising kaisa paharo norok bwsai tongo tei a jarao achomsa thwi ni wati eba kheba kwchak watui wai tongmani. Pukhri isali jaga jagao je jaga twi tongo o jagao joto jagao no thwi ni twi kwchak kwchak mamangno. Omo hai najara kuno horror film ni scene ya omo jat kubui real story se tei laithangjak news rogo bo kwbangma no chwng nugui mankha. Obo kuno horror film ni scene hini tawansuk di norok obo irano jat kubui no omo hai gotna gotikha. Social media o belai kheno viral ongjak o video pahar ni hoite belai kheno kwchak twi yorui tongmani burung khlaiui watui ni hoite. Tei norok baksa baksa nugya phano wngui mankhana jara social media bai kwrwngjak rok hinkhe to saimannai no omo hai news rok no naiui. Pahar ni hoite kaisa waterfall haikhe twi burung khlaiui twi kwchak yorui tongmani. Omo no afuru blood rain hini bo farjaka thwi ni watui hinui. Tei omo gotna pura duniya no belai kheno uanacinta o khlai rinani nangkha omo hai bahaikhe gotna gotinani nangkha hinui. Phiaba kubui o hinkhe asolo omo tamo wngkhana. Omo kuno kirima sincha phainai ni salo alam rimani kok dai yakheba omo kuno scientific karon wngkhana. Oboni ukulok ni kok phaidi o video ni bisingtwi chwng joto first to last naiui saimanlainai. Chwng watui to kwbangma no nugo cherei phangsini hoito no phiaba norok omo hai khwdui khwnakana eba kheba nodi nugkhana je nokhoni hoite watui kwchak wamani eba kheba watui thwi ni watui wamani oborok. O kok rok no wansugui no belai kheno kirima sincha bwkhao kwchangma bwthrai thaio. Obo hai no irano najara nugnani nangkha je oboro nugui gana gini eba kheba je news o viral wngmani yagulo lukurok nukmani yagulo belai kheno sok wngjak jotono. Kaisa pahar ni hoite yorjak twi no nugui afuru abono blood rain yakheba watui ni twi hinui farjakha. Phiaba oboni ukulogo kunu proloi eba kheba hamya kirima sincha sanket ya oboni ukulogo tongo kaisa sign swijak koktwma. Jotoni slai swkang chwng saimanlainai o blood rain eba kheba watui ni twi borjak phai tei obo tamo hinui. Iran ni o pahar ni ha o iron oxide belai kheno matra kwbang wngma bai iron oxide mane norok baksa saimano tei baksa saimanya phano wngui manna sor eba kheba loha o je jongkar khemani yagulo je kwchak wngya da omo hai no iron oxide a jagao bisi kwbang wngma bai kwchak wngui thango ha rok bo. Tei jefuru watui wao afuru o iron oxide tongmani je watui bai miliui teibo kwchak khlai sibo. Tei abono nugui jotono wansuknai je thwi ni watui wawui tongo hinui. Iko o video no belai kheno social media o viral wngjaak omo no twiwi bui belai kheno kirima sincha phainai salni bagui hamya sanket se wngna hinui salaio. Phiaba omo kaisa natural se omo no saimanani swkang puila science no twiwi saimanani nango. Tei swngmung hinkhe obosui je o thwi ni watui eba kheba o iron je tongmani obo kaisa elakao simi tangui joto jagao tangui wngya. Iran ni Hormuz Island yakheba gana gini ni pahar elakao pahar ni je ha o iron oxide belai kheno poriman kwbang. Jefuru watui kwbang khewabo afuru o ha ni ha bai o twi jefuru mix wngui thango afuru kwchak khlaiui jat blood tongmani yakheba thwi tongmani omo hai kheno color wngui thango twi bai milimani yagulo. Tei yorjak twi rok pura thwi haikhe no jat real haikhe no nugo. Jefuru o video viral wnggo afuru borok rok alada alada theory bo swnamnani bagui chenglai kebo uansuklaika je omo prakritik se hinui tei kebo uansukha phainai salni bagui obo hamya sanket se hinui. Omo haikhe theory swnamnani bagui chenglai a jarao. Phiaba boigyanik rok hinkhe obono declare no khlai rwkha je omo just normal scientific way o hani iron kwchak wngmano se hinui saka.
Social media no obono aliens ni samung rok se hini salaika tei baksa hingke abo duniya painani lama abo gise omo haike Thwi ni watui o hinui jaga o borok kaisa kok swnam laika omo haike kubui hingke obo joto scientific se sungmung hingke obo se o je kwsak iron bai miliwui je blood drain wngoi tongmani obo borok ni bagui khoti karok eba keba hamya de wngno bwsago nangmani yagulo obo ni phirokmung wngkha ehi obo kuno dino wngoi manya omo hawa tongnai kwsak minerals ni bagui se color juda wngoi kwchak wngoi thango tei omono tui kuno hamya probab wngya chini borok rok ni sago abono kari o Hormuz Island ni ha no tui no bui bithi tei malam rogo bo swnamjago tei masala rogo bo rijago hinui saimankha।